Manuj ogyan ebong mitte dristi thai, ar trishna thai. Ogyan thale, trishna thale, Buddho dhormo jot pattor oi. Gyan tha puribo, somyak dristi tha puribo, trishna mukto puribo. Te Buddho dhormo biswas de, te suk oi. Sekke ene pajjon de, karon gyan ei, somyak dristi ei, trishna nei. Orthat Buddho desona gojje, manuj otte no pare, mile morot otte no pare, sotto atta otte no pare. Te sotto atta otte hi oi, mitte dristi utponno oi. Te Bhogoban Buddho hoide, he bhikkhugon, sotto atta, atto totto lok totto no bujjo. Atto totto lok totto. Atto totto lok totto bolle mitte dristi utponno oi. Mitte dristi utponno oi, bhikkhu gunore hoye. Bhikkhu gunore hoye atto totto lok totto paribo ar. Te Bonobhante Bangladeshot te gai atto totto no gorer, lok totto no gorer te. Atto totto lok totto bolle te mitte dristi utponno obo. Abar manuj totole te ogyan thebo, mile morot tole te ogyan thebo. Era mukto guri pare. Ei je tato manuj sekke hitte pajjon de hobar. Manuj nei, mile morot nei, sotto atta nei. Te Buddho mon chitto te gyan di pajje. Gyan dinei di, te tara ogyan, te manuj mukto oyon, trishna mukto oyon. Tato ma ganya de. Obidya trishna uri Buddho dhormo no ujjo. Obidya trishna uri na Hindu dhormo, na Christian dhormo, na Islam dhormo. Ta Buddho dhormot obidya nei, trishna nei. Obidya mukto, trishna mukto ole ta jugottun mukto oi pare, ta suk, anura mukto nei. Ei je Buddho dhormot lega pora no lage dekke, ei onno sagori magori no lage. Lega pora nei dekke Buddho dhormot. Ata juge jai, sari atto gyan, oi je gyanan tole goi, jugottun mukto oi. Ei je gyan ta puribo, abar somyak dristi ta puribo. Te jugottun mukto oi pare, no pare Buddho dhormo. Mitte dristi no oiyo, oi oiyo. Te je hoda hoda hobo, bura, oi ebar sa tu da diyo.